Anak keperkelueq laguq ndeqn uwah gamaq yaq ingetan ite. Merariq kance dengan sugih, mu sugih jari lupaq ninaq saq jeleng. Kaye jaq inaq tembolaq kodong nariq, sire toaq sire kari-ari. Tesuruq demen yaq jeneng nadah sugih ruen, jaye yaq ruen. Inaq, sapuaq balik sekali yaq kelalo jalan-jalan. Inaq, popoqaq sekali inaq. Inaq, dengahaq bain. Inaq, riapang. Inaq piaq jari budak. Inaq piaq jari pembantu. Walahal inaq harus merdeke saq mule. Laguq inaq kaye jaq inaq. Bedoet anak mame bareng tepegubuk siq melet gamaq endeng kepeng araq taoq saq butuhan lalo siq inaq. Laguq semamen apa anak senu ie takut. Borong tebeng amaq bapaq, borong tanjaq inaq, isiq takut lalo seni. Nine inaq amaq wah toaq. Kaye ndeqn uwah mauq merdeke, ndeqn uwah mauq seneng. Siq jarin tesuruq doang kaye. Walahal ie demen sakit bae anak. Ndeq mele joko mbe-mbe siq terunguq anak. Satu anak, pirem-pirem inaq sinaq petan berangkat. Mung kompres. Bije mangkin demen inaq tesakit, demen amaq tesakit, araq gemes lalo kompres. Ndeq. Bahkan bai ni suruq to, bai disuruq to runguq, muni inaq amaq sakit, melet kandoq lalapan. Jari si samben tunjen doang. Apakah ite rugi atao ndeq? Rugi atao ndeq, Amaq? Rugi bedoe anak, bedoe bije, ndeq naraq entan yaq pade peduli. Kaling tuah mate. Masih tirup doang ie entan ape jauq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa syukru lillah ala kulli halin wa ni'mah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah. La nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati, ta'zimi, dan muliakan para alim ulama, para tuan guru, para ustaz, para kiai penghulu, hafizahumullahu ta'ala. Para pengelingsir, para sesepuh, pemuka agama dan tokoh masyarakat, Bapak Kadus, Bapak-bapak RT, tokoh pemuda, tokoh wanita, tokoh adat. Singkatnya hadirin wal hadirah, jamaah pengajian yang dimuliakan Allah. Puji syukur kehadirat Allah bahwa pada hari ini, jam ini, di tempat yang mulia ini, dengan acara yang sangat mulia pula, sehingga mudah-mudahan pelungguh tiang selalu dan selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bersyukur kepada Allah bahwa hari ini pelungguh tiang diberikan kesehatan oleh Allah. Alhamdulillah. Aget cemoh bahagia pelungguh tiang. Entat saq masih tican sempat. Aget cemoh bahagia pelungguh tiang, entat saq masih tican sadar. Aget cemoh bahagia pelungguh tiang, entat saq masih tican iman, Islam, tauhid, ma'rifat. Oleh karena niki tengiring sareng-sareng mengucap kalimah syukur, yakni kalimah alhamdulillah. Sehingga leq dalem kalimat alhamdulillahi rabbil alamin atau kalimah syukur itu yang disingkat menjadi alhamdu. Hurufnya araq lime, alif, lam, ha, mim, dal. Alhamdu. Dari kalimat alhamdu niki secara ilmu tasawuf, dari situ diambil waktu sembahyang pelungguh tiang saq lime waktu. Huruf alif, ye akan muncul waktu zohor. Huruf lam, ye akan muncul waktu asar. Huruf ha, ye akan muncul waktu magrib. Huruf mim, ye leman muncul waktu isya, dan huruf dal, ye leman muncul waktu subuh. Berarti pelungguh tiang saq laksanean sembahyang saq lime waktu niki bentuk tasyakur kita, terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi tecemohan, napi yaq tasyukuri, entat saq masih tican nikmat. Leman poton bulu sampai poton kungkuq. Andin waktu zohor, pire rakaat sembahyang zohor? Araq empat rakaat. Berarti yaq tebus jok Deside Allah Ta'ala, cemoh, syukur, aget, entat saq masih tican due penenteng, due kentok. Sai sembahyang zohor, berarti dengan senu bersyukur jok Neneq entat saq wah tican due penyerioq dan due pendengah, due penenteng, due kentok. Berarti lamun dengan saq girang sakit penenteng, dengan saq girang sakit kentok, isin bedengah, berarti sembahyang zohor ndeqman kenaq. Lamun de kayun mele sehat penenteng, sehat unit aparan pendengah, solah-solah entat tegaweq sembahyang. Sehingga ite kadang ndeq tuah secare khusus, Neneq Kaji saq kuase. Terime kasih Neneq entat saq tican nyerioq jangke mangkin. Terime kasih Allah Ta'ala entat saq tican bedengah jangke mangkin. Ndeq tuah. Laguq ndeq tulak barantan nike, cukup sembahyang zohor. Sai-sai sembahyang zohor, maka dengan senu mensyukuri due penenteng, due Kentok. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Kemudian sembahyang asar. Pira rakaat sembahyang asar? Araq empat. Napi yaq tebus jok Allah Ta'ala? Napi yaq tesyukuri jok Deside Allah Ta'ala? Entat saq masih kadu kawih ime saq due, nae saq due. Due ime, due nae. Mbe langan yaq tebus jok Allah Ta'ala, syukur jok Neneq? Sembahyang asar. Sai girang sakit timen, sai girang sakit naen, berarti sembahyang asar ndeqman kenaq. Girang ngereneng imet, girang ngereneng jengkun, asar tao oat. Nah. Berembe tanda ini sehat, imet sehat, jengku naen, ndeqn bani taek masjid. Coba indeng dengan saq rajin berjamaah, ndeqn uwah girang ngeluh sakit jengku, sakit timen. Lamun temele beroat, jengku saq ngereneng, imet saq ngereneng, onyaq-onyaq laun seteruk te. Silaq beroat kadu solat, muq solah-solah entah tegaweq sembahyang senu. Angkaq lamun care dengan toaq laeq, ingga saq medaran, demen tuah bisoq ime, tanjuran, selese medaran ngelor senu, rapus. Betis te. Laguq mangkin secare keren tesalin betis nu menjadi betisu. Ye kembeq sampe-sampe tetakutan diisi dengan toaq laeq. Sai-sai girang rapus imen jok betis, medaran ngelor jaq ndeqn teleket betis isiq basong mate. Laguq leq dalem kitab taoqn tejelasan, basen ulama, sai-sai girang rapus imen ingga saq medaran, demen wah bisoq imen maraq aran, betis laiq nosok imen rapus, supaya terhindar dari penyakit rematik dan asam urat. Ye kene neno ulama. Bahkan ndeqn betis doang, rapus jok tian te. Ande saq dendeq girang penyakit temah, penyakit lambung. Ni siq sombong tecare mangkin. Lamun ndeq betisu, yaq ndeqn mele. Tetu pendeq. Dong laeq bas musim-musim atau jaman bapak tuan niki jaq kambut kadune. Apalagi tekandoq bebalung. Mbe kambut, kambut isiq berosok. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Kemudian pindah jok sembahyang magrib. Sembahyang magrib telu rakaat, ye kembeq ampoq telu rakaat sembahyang magrib? Sengaq araq telu anggote awak yaq tebus, yaq tesyukuri cemohan jok Allah Taala. Mbe ye? Due loang irung te. Irung ape idung? Due loang idung, sekeq loang biwih. Pire jari? Dengan saq girang sakit isiq berembuk, dengan saq ndeqn tao kenaq unin ngeraos, sembahyang. Halo. Sembahyang magrib. Ndeqman kenaq care sembahyang. Girang lelah berembuk. Dait endah, ie ampoq tesuruq isiq basen apa siq ulama, napi basen ulama, boyaq ilmu berembuk, boyaq ilmu napas. Pire keluiq napas sugul tame bilang jelo bilang malem selame 24 jam, seketi 2 lakse. Pire aran seketi 2 lakse? 4444. Ie keluiq napas sugun tame. Eraq leq akhirat teketuan napas seno, ayyu amilta waqtad dukhuli wal khuruj. Ape gaweq kamu napas, kenyeke saq sugun, kenyeke saq tame. Ie ampun tepentun taun saq wiq nu penyakit corona. Kan selapuq bekesondong bewih. Saq biase tesondong bewih napi? Sampi. Ie kembeq ampoq tesondong bewih sampi, andeqn saq engkah girang kaken antap batur, lebuin batur, komak batur. Berarti taun saq wiq enu taun sampi. Ie lueq dengan kelor barang saq ndeq ie hak nie. Mbe contoh, raskin. Ape kene raskin? Beras untuk orang mis. Laguq ni saq sugih-sugih, ndeq mele, ndeq mauq. Tetu to ndeq? Ie ruan potongan de. Sugih ie ngerumun, sugih ie lalo demo jok kadus. Walahal saq epen beras adalah dengan miskin. Kadang dengan miskin ndeq mauq. Apalagi PKH. Sabar lamun ndeq mauq nggih. Napi lagi degirang pelampaq kepeng. Penyinggaq kepeng 1 jute harus nuleq 2 jute. Araq leq niki. Ndeq naraq ngaku. Nyinggaq 1 jute harus bayah tulak 2 jute. Lueqan singgaq bilang bulan kaye tagih dengan. Ndeqman anak lunas bain karingan. Bain siq kepeng. Sai-sai girang penganak kepeng, eraq to leq akhirat tesuruq ngonong leq kokoh, kokoh senuq jari aiq daraq campur getih. Nat. Ie taoq suruq ngonong, demen sampe sedi, tetowoqan bewih siq batu. Suruq ngonong malik tulak, demen sampe sedi kokoh senuq, tetowoqan masih siq batu. Ie cirin dengan saq girang penganak kepeng. Sai-sai demen genem penganak kepeng, barang haram tame jok dalem awak, barang haram senuq adalah ibaratnya api nerake. Lamun wah bih api nerake tame jok dalem awak dengan senuq, tinggal awak njaq tame jok dalem api. Buktian ampoq sai-sai girang dengan penganak kepeng penyakit kencing manis, seteruk, melarat, ndeq niniq cukup. Buktian ampoq. Onyaq-onyaq anu inaq. Solah doang kecopongan te. 081 tiba nalat kecopong dari teman ini pacu. Solah doang jilbab te, kincu te pire senti, bedak te pire senti, rajin lalo ngaji, laguq tetep penganak kepeng. 50 kali lalo umroh, laguq masih demen kadu kepeng saq ndeq-ndeq. Berembe hukum niki lamun tekadu umroh, kadu lalo haji, barang riba seno, semake de popoq, tangkong, kelambi, kereng, isiq aiq peneq. Halo? Halo, base, lamun ndeq kene halo, berarti ye ngantok. Halo? Menu, tak dengar. Nah, ie pun perlu rajin ngaji. Baraq basen Bapak Tuan saq baruq. Andeq taon mbe salaq dait kenaq. Mbe haram, mbe halal. Laguq kadang ampure, kelambian lueqan dengan saq taoq hukum ie saq langgar. Ketimbang inaq amaq saq jari pengawis, saq ndeqne wah ngaji sekolah, ie saq jauq tegen ruen. Basen dengan toaq laeq, dengan toaq laeq araq sekediq ilmun. Ie ampun muncul waktu telu. Waktu telu no artin telu taun metu. Atau telu taun tetu, ie ilmu dengan toaq laeq. An bace bismillah ndeqn tao paseh, bismillah unin. An tao kene subhanallah, subhanallah ongkat. Laguq ilmu nie lamun wah kene timuq-timuq. Lamun wah kene haram, haram. Dong mangkin lain. Demen kene ndeq kanggo. Tebaraq isiq Tuan Guru. Araq langan saq lainan ane saq kanggo Tuan Guru unin. Ie pun mandi doen dengan toaq laeq. Ie kembeq. Ie saq unin biwih, ie unin ate ndet ie entan. Tetu unin biwih, tetu unin angen, tetu entan. Mandi doen dengan toaq laeq. Timaq jaq belang-belang mentere. Apalagi mentere nganak siq belang. Apalagi mentere bakat. Ie belang penyebut dengan toaq laeq. Laguq ie mandi. Laguq mangkin, jaman mangkin, pire meter doen te. Kadang setenge juz jari doen te. Ndaraq mandi-mandi. Sengaq kembeq, sengaq lain unin biwih, lain unin ate, lain entan. Jari ustaz, jari tuan guru, besuruq te besedekah, laguq tuan guru setie paling pelit ne. Eh, jamaah, pacu-pacu entan besemeton. Engkah girang besiaq begejuh, laguq nie ipar kance ndeq bekewaqan. Lain unin biwih, lain unin ate, lain entan. Ye ampuq te ndeq tiniq mandi doen. Halo? I love you. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Pindah jok sembahyang Isya. Pire rakaat sembahyang Isya? Empat rakaat. Kembeq ampun empat rakaat sembahyang Isya? Empat anggote awak yaq tebus jok Allah Taala. Mbe ye saq empat seno? Due toaq, kiri kanan. Julu muri, dade kance bungkak. Sai-sai girang sakit toaq, sai-sai girang sakit bungkak daden, sembahyang Isya ndeqman kenaq. Waktu solat Isya taoq tebus, entah saq masih tican toaq kiri kanan. Entah saq masih tican dade bungkak mai irap. Syukur leq waktu Isya. Subuh due rakaat, ye kembeq ampun due rakaat sembahyang subuh. Due anggote awak yaq tesyukuri jok Neneq. Due loang paling bawaqn. Loang ape aran, inaq? Saq langan temeneq kance saq langan ngentut. Loang ape aran? Loang ape? Loang baloq kance loang tune. Aget masih kadu kawih. Anden tetahen isiq Allah Taala mangkin araq sejam doang ndeq tao ngentut. Kewah tato ndeq? Buncit tian te, kembung tian te. Lah repot lalo jok dokter, mu bebayah jutean. La sholata li jaril masjid illa fil masjid. Ndeqne sah sembahyang dengan saq bebale deket masjid kecuali sembahyang leq dalem masjid. Harus te. Pire jarak basen ulama, 40 bungkul bale. 40 bungkul jok timuq, 40 bungkul jok bat, 40 bungkul jok lauq, 40 bungkul bale jok daye. Ye engkah wajib leq masjid. Aneh. Saling engat, karingan, rekeng diriq laun. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Nah, jari entan tesembahyang lime waktu niki bentuk cemoh, bentuk syukur, bentuk terime kasih tejok Allah Taala. Yaq tebayah doang mangkin niki ande yaq tetunasan pajek ni siq Allah Taala, mu ape siq tebebayah? Ite ni gratis tengadu. Nyerioq gratis, bedengah gratis, ngambuq gratis, ngeraos gratis, bedemak gratis, lampaq gratis. Mu entan saq bayah doang jok Allah Taala ndeqman cukup, laguq dakaq menu ite ni mele tebae upaq. Mbe kenen upaq? Ite tetep jauq sipat kanak. Lamun te ndeq tupaq, ndeq temele. Suruq beli rokok isiq bapaq, upaq kejuluq bapaq, ongkaten. Suruq beli pindang, jari kandoqn bares yaq bekelor, upaq kejuluq inaq, padahal kandoq nenu jari kandoq ie. Pade maraq ite. Ite niki kadang maap kali maap, upaq doang mu teraos jok Neneq. Pahale doang mu terekeng. Surge doang mauq temeletan. Laguq sembahyang ndeqman kulu kenaq. Entan sembahyang ndeqman sempurne. Ie pok matur tiang masih jauq sipat kanak. Halo. Kembeq mesepi? Coba indeng maeh. Berarti ite ni masih jauq sipat kanak. Lamun ndeq beleq pahale 27 derajat, badeq-badeq kendeq pade sembahyang berjamaah. Karena kita beribadah bukan karena Allah, tetapi kita ibadah karena pahala. Napi entan besumpah kenyeke tesembahyang? Ye mpok kadu doa kabirong atau doa iftitah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ye unit besumpah jok Allah Taala. Inna salati, sesungguhnya salatku ini ya Allah. Lillahi rabbil alamin, kuserahkan kepada Pelungguh, ya Allah. Wa nusuki, selapuq ibadah-ibadahku, lillahi rabbil alamin, karena Allah. Wa mahyaya, irup keniki ya Allah, kuserahkan kepada Engkau ya Allah. Wa mamati, dan matiku ini juga akan kuserahkan kepada Engkau ya Allah. Ye ongkat besumpah leq dalem sembahyang. Laguq kembeq nite pahale doang kepenggitan? Kanggo teraos pahale, kanggo teraos surge, roja berharap mendapatkan pahala, berharap mendapatkan dosa, takut kita dimasukkan ke dalam api neraka, kanggo. Laguq dendeq pejuluq lalo upaq. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidak pernah ingkar janji. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Satu kebaikan yang dikerjakan oleh seorang hamba, Allah akan balas menjadi 10 pahala kebaikan. Entah te saq ngaji doang inaq, amaq, mamiq, bapaq. Berangkat dari rumah pekedengan pelungguh tiang ke masjid ini untuk kita menuntut ilmu. Malaekat-malaekat seneng. Allah manikan tipaq selapuq malaekat, "Boyaq mbe toq dengan kumpul ngaji, boyaq mbe toq dengan kumpul berzikir, boyaq mbe toq dengan kumpul baca Quran. Kamu semua malaikat hadir di situ," kata Allah. Hadir milu to leq majelis taklim senu. Malaikat seneng hadir. Bahkan yadau ajnihataha, mungkelah keletek si malaikat, andeq naraq jari apah dengan saq ngaji senu. Andeq saq bagus entan lekaq lampaq dengan saq dateng ngaji. Bahkan demen wah inggas ngaji, malaikat dipanggil oleh Allah, "Wahai malaikat-malaikatku, sekarang kalian saksikan. Isyhadu, saksikan olehmu semua, anni qad ghafartu khatayahum, anni qad buddilat sayiatuhum hasanat." Saksian malaikat-malaikatku, senugaq saq hadir leq majelis taklim jelo mangkin niki, uleq-uleq dalam keadaan bersih, uleq-uleq dalam keadaan mones, dose salaq tampunan siq Allah Taala, kelengean-kelengean, kebayoq-kebayoq niki tegenti isiq saq bagus-bagus. Nu kelebihan. Dakaq menu abot lite ngaji. Lamun ndeq Sarimi, ndeq dateng ngaji. Lamun ndeq Tundi, ndeq naq mele ngaji. Engkah meno jari umah tite, jari napi aran te, amal ibadah peromboq. Ingat base Nabi, "Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah." Kubur seno bale pertame leman bale-bale leq akhirat. Lamun solah bale saq pertame leq kubur seno, solah wah pendait teterus. Lamun bale te ndeq naraq, kaling ndeq naraq. Lenge doang bale di dalam kubur, lenge pendait. Berembe entan tepiaq bale karingan mangkin, engkah males bersedekah. Side berebeng ajin semen, berarti yaq siapan semen jari bale di dalam kubur. Side berebeng ajin besi, yaq besian bale di dalam kubur. Side beng ajin keramik, yaq keramikan bale di dalam kubur. Nah, ie doang penunasan para tuan guru, para ustad, para kiai leq atas kubur. Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jinan. Eh, Neneq Kaji, pinaq kubur pedare seni andeq jari taman, Neneq Kaji. Andeq jari taman, baraq taman-taman surga. Nu entan tetunasan siq tuan guru leq atas kubur. Wala taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Kendeq piaq kubur pedare ni, Neneq Kaji, loang, longkak, tepinaq lekan api nerake. Ye ongkan bedoe tuan guru, kelalah bedoe kaya tuan guru. Memakaq-makaq tican selawat, tebeng selawat, bukan amplop araq selai. Kadang paling lueq eket. Telatan dateng tuan guru kekeluat nelpon, bedodok-dodok. Semaket telpon gubernur, unin batur. Dateng jaq tuan guru kaya entan ape. Ini bagian tobatan, lamun haq leq Kopang jaq hebat-hebat. Tisu-tisu ndeqn bedoe. Sabar. Deme telatan dateng, ya, ngerumun. Angkaq araq tu cerite leq Lombok Timur laeq, jaman laeq. Lamun tepesilaq zikir, ye jari tradisi dengan Lombok Timur bagian embe jage tiang, tiang mauq kecerite masih. Timaq jari pengulu, timaq jari kiai, pimpin zikir, lamun ndeq haji jaq tetep 50 rupie jari salawat. Lamun bapak haji jaq 200 rupie. Demen mulai zikir dengan, ie pun tetelonan. Selawat, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Mulai tetelonan nu, mulai leman kiai. Sengaq kiai ndeq jari haji, 50. Leq deket haji doang, 200. La ilaha illallah. Merubah unin zikir ni si kiai. Gedek kena. La ilaha illallah. Inie atak ite eket unin. La ilaha illallah. Nie atak ite eket. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Oleh karena niki Bapak Ibu, entat saq hadir ngaji mangkin niki adalah merupakan salah satu cara kita untuk membangun, mencari, menjadikan sahabat setia. Yaq tepite jari sahabat setia leq dalem kubur inaq. Timaq jaq bagus care entat besahabat leq dunie. Siman bagus care entat saling kangen leq dunie maraq ibarat semeton te. Laguq lemaq belum tentu naq tao inget ite demen tuah mate. Anak keberkelueq laguq ndeqn uwah gamaq yaq ingetan ite. Merariq kance dengan sugih, mu sugih jari lupaq ninaq saq jeleng. Kaye jaq inaq tembolaq kodong nare, sire toaq sire kari-ari. Inaq ente suruq demen yaq jeneng nadah sugih ruen, jaye yaq ruen. Inaq, sapuaq balik sekali yaq kelalo jalan-jalan. Inaq, popoqaq sekali inaq. Inaq, dengahang bain. Inaq, periapang. Inaq piaq jari budak. Inaq piaq jari pembantu. Walahal inaq harus merdeke saq mule. Laguq inaq kaye jaq inaq. Melet serioq sereminin anak si inaq kaye merariq jok mbe jage jaoq mun telpon. An suruq uleq sebenar laguq ndeq semen. Assalamualaikum anak. Waalaikumsalam inaq. Berembe kabar manak? Sehat kanak. Side inaq sehat? Sehat. Awan inaq, aku repot juluq ni bareh nelpon. Padahal inaq melen suruq uleq anak, uleq semendaq anak, melet kelaloq gitaq. Laguq ndeq semel, laun tesiliq siq semamen. Halo. I love you. Kadang bedoet anak mame, bareng tebegubuk siq melet gamaq endeng kepeng araq taoq saq butuhan laloq siq inaq. Laguq semamen, ape anak senu ie takut ileq seninen. Borong tebeng amaq, bapaq, borong tanjaq inaq, isiq takut laloq seninen. Araq leq niki. Angkaq ie entah tesaq mikir mangkin lamun araq bije jari tamat SD pondokan, ndeqn araq yaq bacean ite Fatihah. Ndeqn araq meleq siq dengan toaq, dengan toaq tite senu. Ndeqn uwah mele tater isiq kepeng, ndeqn uwah mele tater isiq pesajiq. Ater kelemaq baik, ater kelemaq anak siq kulhu Fatihah. Ndaraq laloq kance leq dalem kubur. Bekuih bekaroh ndeqn araq dengan rengah. Angkaq side lemaq lamun de mate inaq jauq HP de nggih. Molah de telpon. Halo. Dong ndeq nangis. Kaye inaq amaq tuah toaq. Kaye ndeqn uwah mauq merdeke, ndeqn uwah bau seneng. Siq jarin tesuruq doang kaye. Walahal ite kenyeke tekodeq, demen sakit bae anak te. Ndeq temele jok mbe-mbe siq terunguq anak te. Satu anak. Kemalem ndeq pirem-pirem, inaq siq nampetan berangkat. Mung kompres. Bijen saq panas. Mu mangkin demen inaq tesakit, demen amaq tesakit, araq gemes lalo kompres. Ndeq. Bahkan bayi ni suruq to, bayi disuruq to runguq, mun ie ndeq mele runguq, inaq amaq sakit, melet kandoq lalapan. Jari si samben tunjen doang. Apakah ite rugi tato ndeq inaq? Rugi tato ndeq amaq? Rugi bedoe anak, bedoe bije, ndeq naraq entan yaq pade peduli. Kaling tuah mate. Masih tirup doang ie entan ape jauq. Halo. Pira tao ini bahagie inaq amaq? Padahal inaq demen lapah, mun tahen lapah, laeq-laeqan niki, ndeq mele bekelor inaq. Uwah side inaq, uwah kanak padahal krok, ongkat tian. Siq tekangen anak, ite ni. Ite ni wah jari toaq, wah jari inaq. Lamun ite sengsare nani inaq, ndeq tuah terungu isiq anak jari, berarti side inaq-inaq ndeq nuah girang rungu inaq belaeq. Lamun ie ntan tapeq siq anak jari mangkin niki tengos-engosan, berarti ite girang engosan inaq amaq telaeq. Lamun tegirang telawan siq anak jarinte, berarti ite girang lawan inaq amaqte. Tetu pendeq. Ngaku-ngaku undang dengan menu. Ndeq naraq ite jari inaq amaq, lamun ndeq araq inaq amaq tebejulu. Gare-gare inaq ampun araq ite, gare-gare amaq ampun araq ite, gare-gare inaq ampun jari inaq, gare-gare amaq ampun jari amaq. Nah, ie ampun pinaq bulan senu isiq dengan toaq laeq, bulan bubur puteq, bubur beaq. Wah, derengah menu. Araq girang roah bubur puteq? Ndeq naraq, ie ruen piwal tie. Ie kembeq ampun paran bulan bubur puteq, bubur beaq, ande naraq yaq ketuanan siq anak jari bai baloq kelemaq, basen dengan tao laeq. Bubur puteq senu, ande taun sejarah, ande te pade inget, kenyengke tesaq masih jari bubur, mbe taoq tite laeq leq dalem keng amaq. Masih jari bubur, sai aran te laeq, bedoe aran. Aran ite selapuq. Angkaq pesen dengan toaq laeq, hai sai taon aran kenyengken leq dalem rahim amaq atau dalem keng amaq, insya Allah selamet kelampan irup dunie akhirat. Hai aran tite laeq kenyengke dalem keng amaq? Mele tebaraq. Kepo laloq. Ie ampun teparan bulan Muharram alias bulan bubur puteq, ie teparan bulan amaq. Pindah jok bulan Sapar, ie teparan bulan bubur beaq. Kembeq ampun teparan bulan bubur beaq? Sengaq ite pindah jok rahim inaq. Sai aran tetu besalin aran te. Mele tebaraq. Ndeq gemes. Lamun ndeq araq andang-andang, jaq tao bae. Ni bae tisu kelelah tebosek-osek ampun dateng. Sai-sai roah bubur puteq berarti dengan nu andeq tao tan bales semu jasen amaq. Sai-sai girang roah bubur beaq andeq taon tan bales semu jasen inaq. Deme tekenyengke leq rahim amaq, pindah jok rahim inaq, mulut, unin sebut dengan toaq laeq, lahir tite. Berarti bulan Mulud senu, ndeq nape Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam doang yaq teroahan, yaq teroahan diriq. Ie ampun tesuruq piaq penamat, ganggas-ganggas, tinggang-tinggang. Laguq care mangkin piaq penamat plastik kadune. Ape yaq kenen penamat? Base Arab, penyempurne. Ie ampun sempurne ni. Ape kenen sempurne? Selapuq isin awak ie araq to leq penamat senu. Opak renggi, topat, wajik, pangan, bantal, tekel, tarik, kaliadem, puntiq, ie bedoe makne. Laguq saq paling juluq tepiaq isiq inaq-inaq biasen, jaje tarik. Ie kembeq ampun paran jaje tarik, mun paran tantuq kenen tarik. Tarik nu piaq pengajian dengan toaq laeq, ande saq iniq pade tarik. Patuh. Iniq pade bareng. Laguq care mangkin lueqan kadu kotak. Ie ampun bekotak-kotak gubuk. Masyarakat bekotak. Ampun piaq istilah begebung, begabung. Kance telu, empat, begabung, begebung, sebur tengaq. Ndeq kanggo, ndeq sie leq tengaq, takaq tekot. Kembeq, ande saq dendeq sie-sie pegawean seno. Kedue, andeq taon diriq jari manusie, sengaq ndeq teman iniq jari, engkah manus doang engkah te. Halo? Ni lamun lueqan sie, ah, kebesie me. Kuat lalo beserokan laun unin. Dengan saq ndeq girang besie doang kekuat beserokan. Ndeq taon kene nite ni. Nah, lamun tuah begebung, bekelor care laeq niki, muq adeq, base dengan toaq, saq maiq adeq, ni tolang doang siq adeqan. Kemben, ande saq demen tebelas, tetep demen temate, tetep solah doang madeqan. Care batan inaq, care pingge rate, care mangkin niki lamun roah begawe nu. Ponggoq ndulang jok balen. Napsi-napsi mangkin sopoq-sopoq. Anden telu jauq nanak, telu dulang jauq nuleq. Leq niki berembe? Ndeq. Lamun masih begebung, ie saq mantep. Tetep begabung. Nu. Ande saq bulet baraq nare, kekompakan gobok, ande taq bangun masjid baraq rue niki kompak. Piring telepasan tu ande saq pade pirengan, basen ulama, basen dengan toaq, basen pemimpin, tali gobok. Gelas, lumur, ande saq sere jelas, ande belo umur te. Ni ape ite nyodoq jauq sekilo, muq kelueq mauq nuleq. Nyodoq meriap, muq batin kandoq. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Nah, iye. Terakhir, sebagai penutup, kenapa kita diwajibkan sholat oleh Allah? Padahal Allah tidak membutuhkan sholat kita. Ya, ada pada sembahyang, silahkan. Tidak akan bisa mengangkat derajatku, kata Allah. Ndeq de pade sembahyang, tidak akan menurunkan derajatku oleh Allah. Karena saya tidak butuh sholat kalian. Berarti sai butuh? Ite jari panjak neneq. Lewat sholat, lewat kita mencari jati diri kita. Lewat sholat kita supaya kita bisa mengenal diri kita. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang mengenal dirinya, orang itu akan mengenal Allah. Laguq selame ndeq teman kenal diri, ndeq teman kenal Allah. Sembahyang lime waktu niki media, alat, ie langan teboyaq diriq te. Nu. Jari sai pe kebutuhan? Ite. Ande saq kenal diriq. Sehingge basen dengan toaq laeq, entan tafsiran waktu saq lime niki mulai leman Ise. Ise, ape kenen Ise papuq? Dengan Lombok laeq. Ape kenen Ise papuq? Tati isin awak tenu. Pire rakaat Ise papuq? Empat. Muq ape kenen empat? Iye wah isin awak menu tati. Ketuanan lemaq aoq, unin tekene. Mbe isin awak saq empat tenu? Wadu, wadi, mani, manikem. Unin. Mbe kenen wadu, mbe kenen mani, mbe kenen wadi, mbe kenen mani, mbe kenen manikem. Niki secara tasawuf. Pengajian dengan toaq laeq. Subuh, ape kenen subuh? Suci. Pire rakaat subuh? Due. Saq empat baruq nu due leq tebai. Wadu wadi jari sopoq, mani manikem jari sopoq. Jari due. Wadu wadi warnanya putih, mani manikem warnanya merah. Ye asal ampoq bubur putih, bubur beaq. Zohor empat rakaat, zohor artinya zahir, dohor artinya dahir. Empat monyan pedas tu. Tu taoq saq due beruq no. Mbe ye? Api, angin, aiq, tanaq. Ye asal usul tenu. Asar empat rakaat. Ye secara rahasia entan tengaji ndeq bau kadu speaker. Lamun tekayun bebat, jelo Rebo taoq pengajian khusus. Hingga Zohor. Zat, sifat, asma, af'al. Demi doa dait zat Allah, sifat Allah, asma Allah, af'al Allah, pindah jok magrib. Apa kenen magrib? Serep. Apa kenen serep? Tenggelam. Apa kenen tenggelam? Telang tuah. Angkaq ite niki wah waktu asar taoq te. Kembeq kene waktu asar, yaq naru serep. Karing tiaq mate kenen magrib. Atan teh waktu te doang, inaq, amaq, bamiq, bapaq. Laguq engkah pengkung laloq, engkah pagah laloq. Ngaji mu ngaji terus. Mangkin lueqan dengan sehat, ie bejulu mate. Kam min sahihin mata bi ghairi illah. Lueqan dengan sehat-sehat bejulu mate kaye. Saq sakit bilang taun ngalaq tole balen, deni mate-mate. Araq saq baruq nengkah nyampah, mate. Araq saq baruq nengkah uleq leman bangket, mate. Baruq nu uleq leman peken, mate. Nyengke nengkakak kekek, mate. Tindoq, mate. Lolosan. Aneh. Tinggal tiang ngantih inaq. Antih giliran, wajib hukum pelungguh tiang niki. Pira tiang mate, mu mbe taoq tiang mate, mu berembe care te mate, wallahu alam. Aneh niki. Mudah-mudahan tengiring lamun te iniq mangkin niki rajin genem, insyaallah. Magrib telu rakaat basen papuq laeq, apa kenen telu rakaat? Nah, ie dasar ampoqn telu talin mayit. Pire telu talin mayit leq niki, Ustaz? Kembeq ampoqn telu? Sengaq sandeq empat, no bongoh. Gaweq te doang telu tali mayit laguq ndeq taon kenen. Aneh. Lemaq tesambung menu jaq. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Karim, ya Rahman, ya Rahim. Allahumma bi barakati hadzal yaum ighfir lana dzunubana ya Allah. Ampuni dose salaq kami saq hadir jelo niki ya Allah. Ampuni dose salaq kami kodeq beleq sengaje ndeq sengaje selame kami irup ya Allah. Ampuni dose salaq inaq amaq kami ya Allah. Kareng laloq penangis inaq amaq kami ya Allah. Kareng laloq kesemprak inaq amaq kami ya Allah. Kareng laloq durhake jok inaq amaq kami. Sampe toaq kaye ndeqn wah mauq seneng, ndeqn wah mauq bahagie, ndeqn wah mauq molah ya Allah. Bahkan sampe ninggal ya Allah, kaye inaq amaq kami ya Allah. Ampuni dose salaq mereka ya Allah. Ampuni dose salaq guru-guru kami ya Allah. Ampuni dose salaq keluarge jari kami ya Allah. Papuq baloq toker goneng kami ya Allah. Papuq baloq leman inaq, papuq baloq leman amaq ya Allah. Ampuni dose salaq orang-orang yang pernah berbuat baik kepada kami ya Allah. Ampuni dose salaq dengan saq ndeq demen, dengan saq talon ate, jedengki, bejigar tipaq kami ya Allah. Ampuni jamaah atau masyarakat saq sampun beramal, bersedekah, nyumbang leq pembangunan masjid niki ya Allah. Ya qadiyal hajat, kabulkan hajat niat kami ya Allah. Kabulkan cita-cita anak-anak kami ya Allah. Sampaikanlah kami ke tanah suci Mekah wal Madinah untuk ibadah haji maupun umrah ya Allah. Ya Allah, iftah alaina abwabal barakah, ican berkah hirup kami, ican berkah ilmu kami, ican berkah rezeki kami, ican berkah kesehatan kami, ican berkah amal ibadah kami. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ngiring bace istighfar siq tutup. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbula. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina. Inggih, sekedar niki atur tiang. Kurang lebih tiang tunas maaf, ribu maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.